Hola, hola mis amigos, bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal Mira Cómo Se Hace. Hoy les diremos cómo activar el sonido del micrófono en Zoom desde su teléfono o su PC. ¡Empecemos! Muy bien mis amigos, bienvenidos a un tutorial más. Antes de comenzar les recuerdo que si hacen clic en el enlace de la descripción van a llegar directamente al artículo web donde van a conseguir toda la información bien detalladita para que no se les escape ningún punto importante. Ahora sí empecemos a hablar acerca del tema. Bien, Zoom es una de las plataformas de comunicación que está dando más de qué hablar, es decir, es sumamente popular hoy en día, sobre todo a raíz de la crisis del COVID-19 que nos llevó a muchos de nosotros a trabajar desde la virtualidad o sencillamente a reunirnos con otras personas desde la virtualidad. Zoom todavía sigue siendo muy utilizada a pesar de que ya las cosas han venido como tal flexibilizándose, pero todavía hay gente nueva en Zoom que está aprendiendo a utilizar algunas cosas básicas como el micrófono. Si tú eres uno de ellos, no te preocupes. Hoy te diré cómo activar el micrófono en Zoom. Es súper fácil. Bien, lo primero que tienes que saber es que debes tener Zoom instalado en tu teléfono móvil. Evidentemente lo vas a descargar desde la Play Store o desde la App Store. De cualquiera de las dos tiendas lo puedes hacer de forma gratuita, ¿ok? En segundo lugar, una vez que ya hayas ingresado a Zoom, te vas a encontrar con una interfaz como esta. Vas a poder como tal acceder a una nueva reunión una vez que tú hayas colocado la información de tu cuenta de Zoom, porque recuerden que para usar Zoom hay que registrarse. Y una vez iniciada la reunión vamos a encontrar un panel de actividades aquí abajo. Esto es lo mismo, tanto para PC como para teléfono móvil, ¿ok? Vamos a irnos al panel y vamos a buscar el micro y lo vamos a silenciar, ¿ok? Silenciado el micro como tal, mis amigos, ya sabemos que así se activa y se desactiva, porque es que realmente activarlo y desactivarlos es súper fácil, ¿ok? Es cuestión de pulsar sobre él. Fíjense, ¿cómo saben ustedes que está desactivado? Bueno, porque hay una raya roja que lo atraviesa, ¿ok? Una vez activado, el micrófono queda limpio sin mayores complicaciones, es decir, sin nada que lo imposibilite de usar. Entonces, chicos, ya saben cómo se hace. Ahora queremos pedirles algo, y es que nos apoyen con un like, que se suscriban a nuestro canal de YouTube y que activen la campanita de notificaciones. Bye, bye.